Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīghajāti saṃsāraṃ taṇhāviccaṃ ālepitvā, gahaṭṭhānaṃ gavesanto dukkhā jātiṃ punappunaṃ. Gahaṭṭhāya ṭhitosi puna gehaṃ na gahati. Tāvadeva suddhāvāsakūṭavīcaṃ khandhavīcaṃ kāragatacittaṃ taṇhānaṃ khayamissaraṃ. Dīghajāti saṃsāraṃ taṇhāviccaṃ ālepitvā, gahaṭṭhānaṃ gavesanto dukkhā jātiṃ punappunaṃ. Gahaṭṭhāya ṭhitosi puna gehaṃ na gahati. Tāvadeva suddhāvāsakūṭavīcaṃ khandhavīcaṃ kāragatacittaṃ taṇhānaṃ khayamissaraṃ. Dīghajāti saṃsāraṃ taṇhāviccaṃ ālepitvā, gahaṭṭhānaṃ gavesanto dukkhā jātiṃ punappunaṃ. Gahaṭṭhāya ṭhitosi puna gehaṃ na gahati. Tāvadeva suddhāvāsakūṭavīcaṃ khandhavīcaṃ kāragatacittaṃ taṇhānaṃ khayamissaraṃ. Dīghajāti saṃsāraṃ taṇhāviccaṃ ālepitvā, gahaṭṭhānaṃ gavesanto dukkhā jātiṃ punappunaṃ. Gahaṭṭhāya ṭhitosi puna gehaṃ na gahati. Tāvadeva suddhāvāsakūṭavīcaṃ khandhavīcaṃ kāragatacittaṃ taṇhānaṃ khayamissaraṃ. Dīghajāti saṃsāraṃ taṇhāviccaṃ ālepitvā, gahaṭṭhānaṃ gavesanto dukkhā jātiṃ punappunaṃ. Gahaṭṭhāya ṭhitosi puna gehaṃ na gahati. Tāvadeva suddhāvāsakūṭavīcaṃ khandhavīcaṃ kāragatacittaṃ taṇhānaṃ khayamissaraṃ. Dīghajāti saṃsāraṃ taṇhāviccaṃ ālepitvā, gahaṭṭhānaṃ gavesanto dukkhā jātiṃ punappunaṃ. Gahaṭṭhāya ṭhitosi puna gehaṃ na gahati. Tāvadeva suddhāvāsakūṭavīcaṃ khandhavīcaṃ kāragatacittaṃ taṇhānaṃ khayamissaraṃ. Dīghajāti saṃsāraṃ taṇhāviccaṃ ālepitvā, gahaṭṭhānaṃ gavesanto dukkhā jātiṃ punappunaṃ. Gahaṭṭhāya ṭhitosi puna gehaṃ na gahati. Tāvadeva suddhāvāsakūṭavīcaṃ khandhavīcaṃ kāragatacittaṃ taṇhānaṃ khayamissaraṃ. Dīghajāti saṃsāraṃ taṇhāviccaṃ ālepitvā, gahaṭṭhānaṃ gavesanto dukkhā jātiṃ punappunaṃ. Gahaṭṭhāya ṭhitosi puna gehaṃ na gahati. Tāvadeva suddhāvāsakūṭavīcaṃ khandhavīcaṃ kāragatacittaṃ taṇhānaṃ khayamissaraṃ. Dīghajāti saṃsāraṃ taṇhāviccaṃ ālepitvā, gahaṭṭhānaṃ gavesanto dukkhā jātiṃ punappunaṃ. Gahaṭṭhāya ṭhitosi puna gehaṃ na gahati. Tāvadeva suddhāvāsakūṭavīcaṃ khandhavīcaṃ kāragatacittaṃ taṇhānaṃ khayamissaraṃ. Vijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Vijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā ve pāturahaṃsu dhammā attāpino jhāyato brāhmaṇassa, athāssa gaṅgā ve pāyantu sabbā yato pajānāti sahetu dhammā. Yadā ve pāturahaṃsu dhammā attāpino jhāyato brāhmaṇassa, athāssa gaṅgā ve pāyantu sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Yadā ve pāturahaṃsu dhammā attāpino jhāyato brāhmaṇassa,